Kandidatu independente ba Prezidente Repúblika, Constâncio Pinto ho Kódigu Terus, hala'o kampaña eleisaun prezidensiál dahaat ho tipu diálogu iha munisípiu Lautein. Kampaña eleisaun prezidensiál ho tipu diálogu ne'e hala'o iha aldeia Pitileti, postu administrativu Tutuala, munisípiu Lautein, iha loron 5 fulan Marsu, tinan 2022, sábadu semana kotuk. Kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Constâncio Pinto Terus esplika, kandidatu an ba Prezidente Repúblika ho independente, tanba hakarak desvinkula an husi partidu polítiku. Hakarak kandidata an independente ba Prezidente da Repúblika 2022, 2027. Tanba saida mak ha'u kandidata independente, tanba ha'u hakarak desvinkula ha'u-nia an husi partidu polítiku. Tanba Prezidente da Repúblika ne'e labele depende ba iha partidu polítiku ida, bainhira ne'e sai Prezidente da Repúblika. Prezidente da Repúblika ba ema hotu, ba Timor-Leste, no ba povu Timor-Leste. Reprezenta povu Timor-Leste. Kandidatu ho númeru sorteiu 11 husu ba povu atu iha eleisaun prezidensiál tinan ne'e deside líder foun ba nasaun Timor-Leste. Ha'u sente katak to'o ona tempu para povu ne'e bele deside ou hola desizaun ba lideransa foun ba nasaun ida-ne'e. Ita presiza. Eleisaun ida-ne'e ita ko'alia kona-ba futuru Timor-Leste nian, liuliu futuru ba jerasaun foun nian. Timor-Leste agora daudaun 80% populasaun ema jovens de'it. Husi idade 30 anos to'o mai kraik. Hafoin kampaña prezidensiál, kandidatu independente Constâncio Pinto entrega kedas kamizola desportu ba juventude aldeia Pitileti. Husi Lautein, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.